Welcome back to Hunterius Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Bertepatan hari ini Kamis malam Jumat. Kita ada di salah satu daerah Kabupaten Bandung Barat ya bro. Jadi lebih tepatnya di Cibodas. Nah, kita dapat referensi dari Abudi ya bro. Dari Abudi, terima kasih Abudi udah ngereferensiin tempatnya. Jadi sedikit ada ketertarikan kita datang ke sini. Katanya sih itu ada beberapa kuburan bro. Iya. Jadi kuburan itu katanya langsung lenyap gitu aja. Dan kita ini bertepatan sebelahan banget sama jalan sih bro ya. Jalan, lokasi dan lain-lain lah ya. Memang banyak banget. Jadi apalagi yang lu tahu tentang malam ini yang kita mau vlog bro? Menurut penuturan tadi yang ngasih referensi, katanya banyak gangguan dari makhluk astral. Setiap yang lewat atau gimana? Setiap yang lewat. Jadi nih, Mbak, coba liatin. Ini adalah jalan ya. Memang bukan jalan umum. Tapi ya cukup seram juga lah. Karena memang sepi banget sih kalau di di malam hari memang sepi banget ya, Mbak. Jadi tempat yang mau gua kunjungi itu ada di belakang gua ini. Yuk sekarang kita lihat aja ada apa di sana. Tuh. Tepat depan kita rumah kosongnya. Oke. Ini bekas apa ini bro? Ini dulu bekas rumah warga yang ditinggalin sama warganya. Terus kita sekarang jalan mana? Sini doang. Assalamualaikum. Jalan mana? Ini tepat. Ini doang bro. Lumayan agak angker ya. Yang gue rasain auranya cukup rada agak negatif. Dari tadi banyak yang merhatiin. Sekarang kita lewat mana? Rasanya bisa kurang. Ini gue cek nih. Sini be. Jalannya. Tuh. Yuk. Tapi bro hati-hati bro. Ini lokasinya. Assalamualaikum. Oh ya memang ini sebetulnya bekas rumah juga sih bro. Rumahnya agak sedikit besar juga. Cuman memang udah runtuh. Ini bekas tangga. Yang merhatiin doang sih. Ini merhatiin. Tapi gimana? Mereka suka nggak kedatangan kita sini? Datangin tempat. Oke, ada gangguan. Baik ke sana baik ke sana baik. Ini dia. Ini ada pohon. Assalamualaikum. Tujuan kita ke sana kan? Tuh. Tapi bro itu apa bro? Oh bukan. Pisang. Pisang. Ya. Nah, itu sini. Ini ya. Ya. Ingin jalan kan? Selamat malam. Cukup. Ini kita ikutin ini aja nih. Udah mulai wangi-wangi.
horor. Nah itu tepat di depan kita beringinnya ya guys. Belum ada ya. Yuk kita ke lokasi langsung. Susah juga Nih di depan. Kudron ya. Assalamualaikum. Yuhu. Assalamualaikum. Di sini masih aktif ya sebetulnya kalau pagi di pagi hari sampai siang mungkin ada petani ya bro. Nah ini katanya nih yang suka ada sedikit ya Kisah mistis. mistis gitu. Halo, assalamualaikum. Makamnya sebelah mana? Tempat kayaknya udah hilang kan, Dek? Kata Yang kita injak ini adalah konon katanya makam bro. Tapi nggak tahu kenapa makam itu udah nggak ada ya. Tapi memang ada sebagian juga yang dipindahin mungkin ya. menurut tadi gua tanya-tanya, ada beberapa warga yang memindahkan ke tempat yang lebih layak. Mungkin di sini daerahnya agak mudah longsor kayaknya. Jadi sama warga inisiatif untuk memindahkan makam-makam tersebut. Cukup angker juga Mbak. Gimana kalau kita stay di sini Mbak, kita mencari sesuatu yang ganjil gitu Mbak? Bisa nggak? Boleh. Assalamualaikum. Belanda kayaknya. Ini emang beringin gitu? Oh iya beringin. Coba kesana Mbak. Lu udah ngerasain sesuatu nggak? Di sini auranya biasa doang ya, nggak se negatif yang di rumah tadi. Sini auranya lumayan, agak ada energi positif. Oke, berarti dia nyambut ya? Ya nyambut. Keberatan. Coba lu bisa nggak sedikit ilustrasikan pada gambar itu? Mungkin ini kita kan spotnya di sini aja ya Mbak ya, karena kita cari tahu mereka tuh kenapa bisa ganggu sampai ke jalan. Apakah ada hal-hal yang Alasannya kenapa? Terus enak nggak? Bro cari tahu bro. Di samping si P-Hop ini menggambarkan atau mengilustrasikan sesuatu yang lo lihat ya bro. Terima kasih yang udah like, comment, and subscribe. Tanpa kalian kita bukan apa-apa. Jadi terus dukung kita dengan cara like, comment, and subscribe. Dan share ya bro. Share sebanyaknya mungkin. Dan yang kalian punya tempat mistis atau tempat horor atau bahkan bisa ciror gitu kan, jangan segan untuk hubungi kita.
di IG kita Hunterius Official. Terima kasih bro. Sebisa lu aja, sebisa lo. Kalau di sini yang gua rasain aura positif seorang kakek-kakek yang udah zaman dulu, apa ya, ada di sini, Penunggu di sini lah mungkin ya. menunggu. Ada pesan nggak bro? Yang Mungkin ya sambutan aja sih, sambutan ya. silakan aja kalau mau ekspor ya. Jaga. Jadi lu nggak bisa nggambarin atau gimana? Sulit kok kayak. Oh sulit. Nggak mau kayaknya. Hah? Nggak mau sih kakek-kakeknya. Nah ini yang tadi ada di rumah bekas tadi. Oh yang tadi kita lewatin deh. Ini si wanita ya biasa yang tadi yang pertama kita cek lokasi ya Mbak. Itu ada suara. Ketawa sama nangis. Ini tepat tadi pas kita lewat jalan ini kan tadi. Lewat jalan ini kan kita tadi lewat jalan ini kan? Iya. Itu tepat yang di atas kita lagi duduk sama bersantai ria lah. Doang. Dan yang nggak ganggu sih, cuman ya iseng-iseng doang sih. Kebanyakan kan anak-anak zaman sekarang kan bacotnya nggak enak ya. Iya tuh. Ini mungkin agak ganggu. Oke, by the way, keseluruhan yang kita alami hari ini ya ada suara-suara doang yang lu bisa lihat. Tapi sayangnya kita nggak bisa nampakin ke kamera ya bro. Ya memang serius sulit juga lah. Padahal ini malam Jumat ya. Kira ini malam Jumat. Tapi ya udah nggak apa-apa sih. Segitu yang bisa gue suguhkan buat kalian para pecinta YouTube. Terima Pencinta kasih yang horor. udah nonton. Pencinta Like, horor. comment, dan subscribe. Gimana? Pencinta horor. Cinta horor gitu kan. Nah, sampai jumpa lagi di vlog berikutnya. Salam Hunterius dan salam olahraga jantung.